Oh, attenzione Valerio, attenzione Valerio, bella, non si è fatto male, adesso tocca la cirene però, vogliamo Ciro adesso, aspetta, aspetta, ciao Luca Occhio a sirene, saluto, si è fatto male, si è fatto male Io adesso prendo il calore e farò si uccide Ah, capogno! Ah, capogno! E' superfobbile che ne va a tenere le tessere Dai, faici no Voi, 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 faici no Aspetta Si farà male? Molto Ahia Ahi, attacca qua sento il dolore vai Ciro tocca a te